ko ugiye kuraba nka jewe manje ndakora clip z'aba basani usanga bakoresha amabije menshi cyane ku buryo nk'umusani wacu ngaha ugiye ngo akorere kuri ico giharuro usanga bitoshoboka kubera inoze industry yacu kiri hasi kandi naha bikora Turasubiye kubaha ikaze nshuti bakunzi ibiganiro bicano ku rubuga rwacu Bujahit TV n'umunezero udasanzwe gusubira kuba turi kumwe namwe kuri micro ni Patrick Pajo niyo nkuru ikiganiro maze kumenya ikiganiro menya aho mumenya byinshi kujanye n'ibikorerwa hano mu Burundi abarundi ivyo bakora mu bisata bitandukanye ariko kandi turashobora kubazanira abaririmbi canke abahinyanyuzi n'abandi bantu bitandukanye baba abo hano iwacu mu Burundi canke hakurya y'amazi nimenya kuri kamera cyangwa muri gavyuma muri kumwe na Fiston uno munsi turi kumwe n'umutumire nawe suwundi bamutazira PDK mu funyafunyo ni Pierre de Baba Kisinja umuhinyanyuzi w'umurundi yavukiye muri Kongo avuka itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu mu 1990 afise imyaka 30 y'amavuka ni de Baba director videograph arakora ama video nkuko muvyumva n'umuhinyanyuzi w'ama video yabitanguye kuva kera kuva mu mwaka wa 2005 aza kuvyinjiramo neza mu mwaka wa 2011 aho yabaye mu producteur ku buryo ubukomeye cyane de Baba yakoze ama video menshi kuva mu mwaka wa 2009 gushika uno munsi harimo video y'abayirimbyi bakomakomeye n'abarundi tutari tuzi ko ari we yazikoze ariko zaje gutuma agira izina rikomeye cyane kwisi aho tuvuga nka video y'umuririmbyi Big Mo ari kumwe na Busy n'indirimbo bise Give Me That n'indirimbo yatumye izina rye rimenyekana cyane arafise indirimbo yitwa Shusha yakoze amasanamu yayo ya uyu nyene Busy ari kumwe n'umurimbyi Davido wo mu gihugu ca Nigeria bayikoze mu mwaka wa 2010 araheze imyaka 4 iyo video ikozwe hari indirimbo yindi yatumye kandi PDK amenyekana cyane n'indirimbo Dream ya Game P ari kumwe n'uyu AB Mark indirimbo nayo yatumye amenyekana cyane ariko ikindi kintu tukwirengagiza ni no video y'amateka yakomeze byinshi muri East Africa hafi iwacu mu Burundi no hakurya y'amazi ni indirimbo Waka y'umuririmbyi Diamond wo muri Tanzania ari kumwe na Rick Ross wo muri America ni uyu mutumire mubona hano yayikoze ariko ari kumwe n'undi mu producer w'ama video yitwa Mo Musa niyo ndirimbo yatumye uno muhinyanyuzi turi kumwe hano America n'umuririmbyi umuhinyanyuzi w'umurundi yavukiye muri Kongo ariko muri kino gihe ari i Texas muri Estados Unidos d'America twamurondeye tumaze kumenya ko ari mu Burundi tumuzana muri Bujahit TV Pierre de Baba Kisinja umeze neza amakuru y'imyaka ndabona tugira kwanza sante kwanza kugira ngo tuganire tumaze gusoma kugira ngo abantu bamenye ko umuhogo umeze neza ndabona ko amafreshere Etats-Unis ni sawa kabisa ntibisanzwe nibisanzwe tuvuze bike byo twageje kumenya kuri wewe video producer video ukaba ufise karere y'imyaka hafi 9 muri kano kazi ariko watanguye imbere ugitangura kuba umuhinyanyuzi w'ama video byaje gute byatanguye ryari novuga nari nkiri ku ishure rito rya secondaire aho hari ishure tugishika hariya muri Amerika hari ishure banshizemwo ryari rya TV hari ukuntu amashure yari afise ama televiziyo mu mashure aho berekana nyene ibintu biriko biraba programme zo munsi zo kwishuri rero hari studio bari bubatse kuri iryo shuri rero baca bashira muri iryo programme yuko naba kuri nuzenya ijya control board yo gucontrollinga amakamera hariya muri studio abandi banyeshure bako bara broadcastinga nk'ubu journalist rero nivyo vyampaye inspiration niniya narahavuye nja kuri kamera ntangura gukorera kuri kamera warabaye umujournalist baravuga oya sinigeze nicara haje imbere urumva nabanyene nko mu cameraman wo ku kamera ibiriko amasanamu ibiriko biraba rero ivyo ncampera ngaho nyene umengo
bingiyemwo cyane kuko hari mu mwaka wa ryari ntaguciriyemo aho hari mu mwaka w'ibihumbi 2010 hari mu mwaka w'ibihumbi 2008 niyo nari nkifite nk'amezi uko nkishitse ku ishure kuko tugishitse hariya nivyo bintu nyene twaciye tusangamwo bara iyo systeme yo gukora ama TV ibintu by'ama televiziyo. Yes, muri ko muramumva muri ko ikirundi atari cyane ariko aragerageza kuvuga ikirundi dushaka kugume ahanyene avuge ikirundi akirondere akivuge n'umunyamerika azi PDK canke de Baba ari muri Amerika muri Texas amuzi yumve ko azi ikirundi ariko n'icongereza urakizi. You speak very well English I think. Yes, I do. Yes, so reka tugume mu kirundi cyacu. De Baba washitse muri Amerika ryari wagiye muri Amerika gute? Nashitse muri Amerika hari mu bihumbi 2000 uwo mwaka nyine mu bihumbi 2008 hari mu kwezi kwa mbere. Ndibuka hari tariki 22. Waruvuye mu Burundi? Nari mvuye muri Tanzania kubera ubuhungiro twavuye mu makambi ya Tanzania ahantu ikambi bita Nduta Nduta camp hama turaronka ayo mahigwe yo kujariya. Ariko imbere yuko uja mu ikambi y'impunzi mu Burundi warubayeho gute warubaye hehe wavuye mu Burundi mu kayega cyangwa mu komece mu ntara ushika muri Tanzania Induta uza kwisanga uvuye Induta ugiye muri Amerika mu Burundi waba hehe tutangura urwo rugenda? Mu Burundi ndibuka mu Burundi naje kubona Burundi nakuze ndabwumva sibwo navukiyemo navukiye muri Kongo navukiye abavyeyi bawe bari bahunze muri Kongo bavuye nga canke bari abakongomani? Abavyeyi banje n'abarundi bahajya mu Rumonge yego nakuze bambwira ko ndumva mu Rumonge ariho muhira. Ndibuka ubwa mbere mbona Burundi hari mu 2016 niho naje no bwa mbere twaratugumva nko migani nyene babuducira ibyabaye ibintu nk'ivyo ariko navukiye muri Kongo turahunga tuja muri Tanzania. Mu Burundi mu Rumonge mwarahunze muja muri Kongo uvukira muri Kongo ucuca muri Tanzania kandi amatwa nsumira abavyeyi bambwiye batubwira ko na bene bahunze bakiri bato bavuye mu Burundi baja muri Kongo urumva baje no gushakanira muri Kongo niho ariko bose n'abarundi kazi papa n'umurundi. Very good. Yes. Uragiye Induta wahamaze igihe kingana gute? Induta twahamaze ikiringo c'imyaka 11 muri mu buhungiro. Turi mu buhungiro 11 ans imyaka 11 muri mu buhungiro. Wewe niho wavukiye muri Kongo ukuriye mu buhungiro? Navuye muri Kongo mfite nk'imyaka 3 mfise nk'imyaka 3 tuja muri Tanzania urumva imyaka 11 nari nkiri muto cyane. Uno musi ufise imyaka 30 y'amavuko wavuze imyaka mu 1990 twavuze itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu umaze gushika muri Leta Zunze Amerika. Kumbure nituvuga ubuzima waciyemo ko nta utazi ubuzima bwo kuba impunzi wabugoye cyane ariko wisanze uvuye muri benshi b'impunzi uri muri bake barose muri kuja muri Amerika. Ushitse muri Amerika vyagenze gute wiyumvise gute? Naranezerewe cyane kubera hari ibintu usanga ari indoto twama dufise tukiri abana nivyo nyene wacu usanga ushitse hariya ugomba kubikora kuko nari umuntu nkunda umuziki cyane narakunda kumviriza abasani ba Tanzania kubera ariho twari tubaye abo Burundi ba Fizo twarabumva ku radio bande ba Dr Cloud baki ba Lolilo ariko nyene nari umuntu nkunda umuziki aho nabandi hose wasanga ndi hafi y'abaririmbyi bo ngaho nyene tusanzwe tumenyeranye. Nshitse hariya rero indoto zo kuvuga ati nanje ndagomba gukora bijya bintu nanje ngomba kumenya ukuntu babikora. Ndibuka nkishitse muri Amerika nari mfise abakuze banje bari bafise ingabire bo zo kuririmba barabaye baririmbyi bo n'abaririmbyi kuva mu nkambi ego narigeze no ku creatinga group yabo baratangura kuririmba n'ama video yamwe turabazi no mu Burundi. Ino
ntibari ba promotingo cyane kubera kiriya gihe wasanga nyene dufocusinga n'abafenzi bahariya nitware bwamenye iryo soko ati umuziki niwo muhira reka tuza nino tugira ibi ni ibintu nyene bakorera hariya ariko hariya bari bamaze kumenyekana batubwire kubera bariko batubiza kuri Bujahit TV ko tubona babamenye bavuga ati ni babandi bavukana na abakuza abishwa ba PDK hano ni bahande baririmbye ego hari witwa Ebimak akaba harimo n'uwitwa Jifi Mucho yari kunti yabo bantu babiri yes hariya baramenye cyane community burundaise iri hariya yarabamenya murabandanya rero ico gihe bon natanguye ibintu vya studio zo gufata amajwi by'abasani kubera ariyo yari inspire ico gihe nkishika ndibuka naraguze aga studio mu nzu bijyanye nusanga wikorera ubwawe nyene ndatangura kwiga ukuntu bakora ama instrument ukuntu ba mixinga bafata nazijya programme zabo za Avid Pro amajwi rero ico gihe abo bakuze banje bacambwira ati urashoboye ibintu nk'ibi tukore produce audio nibyo nari natanguriyeko rero twarakoze nyine ivy'abana aho turarekoda ibintu abantu bakavyumviriza bakabishima hama kabiganye jewe sinabona kumengo ndi kuri ya level yuko nokora ikintu nkakidandaza ku muntu akakigura vyari wabikora ukina uvutireka ninezereze ego ico gihe ntabwo twari twafata ibintu serious twabikora nyene nko kwihira hanyene yo kuvuga ati reka tukora iki kintu kubera tuciyumvamo yes PDK ubwo rugendo rwo kuba producer w'ama audio w'amajwi ucura bihagarika ni ki cyatumye bihagarika igituma nabihagaritse ndibuka niyo haho natanguye rijya shure ryo kwiga bijya bintu ku ishure kutangura ibintu byo ku broadcasting ku ma television nivyo washaka kwiga ku ishure canke wagiye mu gusa ubisangare ego ni programme basizemwo sinzi ngira ni byari nyene bikwiriye ko kira munyeshuri afite kuca kuri muri iryo shuri nimba ari ikintu ushatse kubera hariya barondera inzira byo gushira abana mu bintu ukaraba inspiration yawe impano ico umwana ashoboye hama ari cyo ukunze ugagikurikirana kuva ngaho nibuka haragezaho ntangura gufasha ku rushengero nasengaho ndabakorera ubu video nyene bwa service zo kwa Mungu ibintu nk'ivyo abantu nyene advertise barabishima batangura kumpa kijya kintu ati kora ico nyene ahubwo nico ushoboye turabona ibintu ari vyiza ucugira ico bita ingoga courage courage maze kuronka courage ndatangura gukora nyene ndibuka igihe kimwe yabaye hari kwisabukuru ryanje anniversaire jewe ikintu kirangyohera ngaha abafanzi ba Bujahit TV nuko ariko ragerageza kurondera amajambo iryungana karizana kazana ijambo akagera kuri iryungana rikwiye igikirundi urumva umurimbyi nako umutumire wacu yavukiye muri Kongo abavyiwe n'abarundi barahunze kera bamuvyayira uyu muri Kongo uyu acaja ahungira muri Tanzania ava muri Tanzania après 11 ans imyaka 11 yose muri Tanzania agenda muri Leta Zunze Amerika nubu nihe aje ava ariko urumva ko ikirundi ciwe arusha benshi bavuye mu Burundi bahavukiye bagaca bacibagira je no mubwira ati big up cyane ndakeneye commentaire zanyu kuri iki kintu cyo gukunda ururimi rwacu gukunda ururimi kavukire kutibagira aho wavuye turakeneye kumenya abavyi bawe ico bakoze kugira ngo bakwigishe kumenya no kuvuga kino kintu ndiko yavuga hano muri ino interview yacu muri Bujahit TV ariko kandi tuza kubigaruka mu nyuma ariko tubandanye utubwira ukuntu muri mwishengero giwanje aho wasenga baguhaye inguvu baragusunika baguha icyo navuga motivation na courage ingoga urazironka zo kubandanya nibo canke byose biri muri wewe byari muri jewe bwa mbere ariko n'abavyeyi banje baje kuba intuzenya uvuga baje kunsunikamwe cyane nko gusupportinga
nibo baje kunsapotinga cyane aho nyine nari ndakubwiye kuri anniversaire sinibuka imyaka nari inkwijije hajya ariko ikintu cyaje kumbera surprise cyaje ku aho papa mvyara nabonye anzanira kamera iyo niyo yari kamera yanje ya mbere yes yangiriye surprise arampa kamera yanje ya mbere yo gukoresha yaragutunguye yego aravuga ati ibi bintu ko tubona umengo urabikurikira cyane tori iki gikoresho kubera ico gihe ndibuka naratira ku bagenzi canke nkakotesha nk'akantu nyene umuntu yavuze ati turaguhaye icayi kubera nari nkiri mushasha nyene ntayi namenya ati ngo nshobora ibi bintu kucharging umuntu ku canke sinda mu charging amaze kumiyo kamera niho ibintu byaciye bitangura rero gukomera cyane bira nagukirimo kumure wowe warafise inovuga intumbero warabona ko icyo bita vision warafise vision wavuga ati none ko papa ampaye ino kamera warayitoye yego ni nakaganuke aguhaye ni kado aguhaye ntiwari kubyanga ariko uri kuraba ibyo washaka n'igihe warimwo na kamera bakotesha ku bandi iyo kamera yari kwiye nico gihe canke yari down yari hasi bwari bwa kamera bwari hasi cyane bwari bwa kamera washobora gufata kakuguruka urumva nyine image twari tumaze kurengana iyo image urumva hageze aho abantu bakoresha ama HD yariya umengo yari ama SD wasanga nyine quality umengo yamaze kurenga ico gihe yewe rero kamera amateur kamera z'abana bo muhira ariko wowe warukeneye yigezweho none warayanse sinashoboye kuyanka kubera cyari ikintu gikomeye cyane ni ikintu nafashe nyine n'umutima wose ndanezererwa ndavuga ati kabisa uramfashije ikintu nanje ndabonye ko mumfashe mu mugongo yes kumureni hari kuyanga ko na papa wawe usanga tavyo yarazi byo makamera agezweho we yagiye gura kamera ziko guhaye kamera nziza yes nuko urabandanije career yawe akazi kawe k'umuziki uri Texas kugira ngo uronke icyo novuga abagenzi connection bagushira muri iyi monde yo guhinyanyura no gufata amasanamu vyagenze gute wabanje guheza amashuri canke wabikoze ukiri mu mashuri nabitanguye nkiri mu ishuri hamwe novuga ati n'ingabirana irimwo ikintu Imana yandemanye kuko iyo nitumye ikintu mpora ndagikora kandi kikaja ku murongo kenshi nafashe umwanya mwinshi ndavyigisha muhira ku ma ordinateur ku ma computer YouTube ninjira ndaba ariko inspiration nini yaje kuba ku ba director bo muri Amerika kubera narakunda kuraba ibintu by'ama cinema mareresi aba narakunda gukurikirana ikazi z'aba director benshi nk'abajya ba James Cameron ba Michael Bay bari abantu nakunda kuraba ibikorwa byabo cyane nkaraba iki kintu naba nicaye no muri cinema ndiko ndaraba cinema simfocusinge ni story ugasanga mpayindaraba technique sound ukacubona hariho naho wabona nagakosa nyine ukakabona hajya bagize uko urumva wamengo nyine sinje kuraba cinema ahubwo nje kuraba ukuntu hajya hano yahakoze kwiga kuronka burya bumenyi bw'ikintu yakoze no kuraba ama behind the scene mejeje kuraba cinema nkaca ngenda muri YouTube nka searchinga behind the scene y'iyi film nkaraba ukuntu bagize amaseti y'ibintu bitandukanye amakamera bakoresha nivyo byagiye biranyigisha cyane ubumenyi yes urabimenye warabyize ku ishure urabikurikiranye n'ibyo abandi bagiye barakora amasinema muri Amerika ama clip video y'abandi ariko turakubona cyane mu kuba umu editor videographer kuri gutakoza amasinema ucuza mu ma video y'ama clip y'abaririmbyi novuga icyo gihe kubera nakunda umuziki gukorera ku baririmbyi cyari ikintu kiri hafi kubera natanguriye ku bintu byo gukora ama audio ibintu byo gukora clip byaciye bimbera hafi kubera nabandi kumwe n'abasani benshi
abaririmbyi ku buryo byace binjamo nyene natanguye ndibuka clip ya mbere natanguye gukora yari igihe bagikoresha ama green screen ajya ibitambara bisa n'urwatsi uhindura umuntu kamushiraho ushaka ego bavita chroma ndibuka natanguye gukorera umukobwa ari hano yararirimba muri aho nyene aho twaba muri ako gasagara muri Texas muri Houston yari umunyamerika cyangwa umurundi kazi yari umunyafrika ariko nimvukire muri Congo yari umukobwa yimvukire muri Congo yitwa Zaina Morisho ndibuka clip hari mu mwaka yari aho nuvuga hari nko mu 2010 gutyo niho nakoze clip yiwe ya mbere ndibuka nayikoreye no muhira nawe ukora clip yawe ya mbere uyu mukobwa yari ya mbere yego yari yiwe ya mbere nanje yari yiwanje ya mbere ya experience biratanguye experience n'igihe nyine nayikora nyene umengo ntisiniyemera urumva byari vya mbere burya bwo bufise ugiye gukora ikintu abantu bagiye kuraba rero ndibuka narayikoze iyo clip mu meza ngahe kubera nyene hari yarafise abantu bamuri nyuma bari bagiye kumufasha mu bintu by'umuziki barashoboye ku promotinga iyo clip kugeza n'ubu muri YouTube ifite mu mezi ntihaheze umwaka iyo clip irakwiza 1 miliyoni w'amavi iyo clip yitwa gute tuyirondere iyo clip yitwa Zaina Morisho uwo mukobwa Zaina Morisho urimbo rwitwa Dance With You yego niyo clip kumbure bari barayikurikana ni Dance With You ya Zaina Morisho murashobora kwirondera niyo ya mbere tunyikora hari mu mwaka wa 2010 ni ico gihe niho abantu izina ryanje niho ryatanguye kuvugwa nko kubandi baririmbyi naka narabonye clip yiwe yayikoze neza ukuntu uko ndatangura nyene kuronka ubundi buraka hirya no hino ndatangura gukorana nyene n'abasani bari loko batarubaka izina benshi turakorana ama clip niko izina ricara yagenda mpaka Amerika nzima baratangura kumenya PDK director PDK mpaka izina rirakura uko izina rirakura turaje irakuze mu mwaka wa 2016 ariko imbere yaho hari indirimbo yise uyu Big Mo ari kumwe na Ebizi indirimbo bise Give Me That urayikoze abaririmbyi barakomeye cyane Big Mo arakomeye cyane Ebizi arakomeye cyane ego Big Mo n'abaririmbyi bava muri Sierra Leone West Africa hariya muri West kweli barashoboye n'abasani bakomeye iwabo barazwi nk'uyo Ebizi n'umusani akomeye cyane amaze gukorana clip na video zibiri nibuka zose imwe jewe siho nari ariko harageze ivyiyumviro ntangako kubera hariho umu director umu cameraman w'umu director twakorana ico gihe ariko iyo ya mbere twayikoze nibuka igihe David yari yaje gutembera mu gisagara wacu yari afise show hariho iyitwa Shushu Ebizi na Davido iyo ni muri 2016 turacari kuri Give Me That apana Shushu iyo Give Me That yayikoranye na Big Mo iyo twayiteguye mu mwanya ni wari umwanya muremure cyane nibuka bose n'abasani bava muri Sierra Leone kandi turabana aho tuvuye ego yamagendi wabo cyane gukora amashow agaruka n'umugenzi cyane twarakoranye n'izindi clip nyinshi cyane amaze gutura muri Sierra Leone baragiye narahatswe mugabo naciye ngendi Dubai ico gihe naciye ngendi Dubai nari mfise indi projet nariko ndagenda gukorayo yaragiye ico gihe yarafise isho na nubwa mbere Davido yaragiye Sierra Leone nawe niwe yamutwayeyo kubera izi clip bakoze turabona hindi to Shushu Ebizi nyene ari kumwe na Davido
abaririmbyi babiri barafise ubucuti baraziranye cyane barazinanye cyane kandi iyo clip ishusho nabo barayikoze ego iyo clip ndibuka Davido yaraje mu gisagari wacu aje kuri show Texas ubwo ruririmbo tuca turinjira muri studio audio kubera twaravuganye nawe ntitwaciye muri birebire vya management kubera n'umuntu bari basanzwe bazinanye turakora ubwo ruririmbo audio ndibuka umunsi ukurikira niho twashutinze na video kubera yari yihuta ico gihe yara fise yindi audio bayikoze no munsi video ejo wararushe nawe ego uri kurakorana na Davido na Ebizi na mbona abaririmbyi bakomeye we kuri wowe biguha yesura biguha ikihe kintu kuri jewe ndagifata nk'ikintu kinyubaka izina kikongera kikanampa kijya kintu cyo kuvuga ati izina rigakura ku buryo kubera target yanje yari yo gukorana n'abasani bakuze so iyo umuntu aguhaye kijya kintu ciwe akakwemera nijya vision kubera abasani nka Davido iyo kukwemera wowe uko mukorere clip nuko aba yamaje kuraba akazi kiwawe akabona ati ujya mwana afise creative ashobora gukora ibi ico campaye kuba mfise burya bushobozi bwo kuvuga ati izina ni kubaka kuyubakira izina wowe nyene turabona iyindi clip wakoze yitwa Dream y'uyu Game P ari kumwe na B-Mark turabona kandi na Waka ya Diamond featuring Rick Ross nayo nyene urimo naho mwayikoranye n'uwitwa Mo Musa muri abadereta babiri kuko bana na Rick Ross na Diamond mushirami nivyoroshe ibi byagenze gute Diamond yakurondeye gute Rick Ross mumenye gute uyu director wundi Mo Musa byayimeze gute Diamond subwa mbere twari tuhuye iyo aje hariya tuba turi kumwe ndamufasha mu bintu yabaye show ndafata ama clip yiwe y'amashow kandi yari amaze kumenyera akazi kiwanje nkora na manager wiwe ujya bita Babtale turabagenzi cyane igihe dukoze iyi clip bari baje muri Afrima mu ntari wacu ya Texas niho vyamabibera bijya award za Afrima ariko yarafise iyo project ndibuka ico gihe arambwira ko ari karaza ko tuzoca ari ahantu kubera nibashoka bakubwira ivyo bagiye gukora byose ico gihe turagenda Dallas arahabwiye Afrima twararayeyo buca mwijoro nyene muri iryo joro niho yambwira ati dufite clip tugomba kugenda gukora hariya ndagushaka ubeho uko nuko kubera hari ivyo na wewe ugenda hariya gufashanya n'uyu mu director nibuka ico gihe ndavuga ati sawa twaciye tujya mu iryo joro tuca dufata indege yo kuja muri Florida turagenda niho twakoreye iyo Waka Mo Musa nyene yari yavuye mu Bwongereza araza nyene twamusanzeyo kubera abe aravugana n'abandi bajejwe nyene ibintu byo gufasha mu maclip n'ibintu vya location ibiki niho twaje gukora iyo clip muri Florida kuri Rick Ross nyene nibaza Rick Ross je ntitwari nawe ndamubona nko ku mashow aho twagenda kuraba ibintu vy'amashow ama live aje kubita muhira cyane ndibuka aho yasohoreye album yiwe niho twabonanye cyane na Rick Ross kubera twararamukanye ico gihe aransinyira no ku autographe niho natanguye kumubona tushitse hariya rero niho twashooting iyo video ijya video yaje kubahuza na Diamond kubera Diamond ari deal yari yahawe ijya yo kwinjira muri Bel Air zijya nzoga za Bel Air
na nyene Rikiros yarasanzwe arimo urumva iyo collabo yicira turabona no muri rya video ko inzoga za Belere ziraboneka ni nk'itangazo publicity. Yes, urakoranye n'abaririmbyi Diamond, Rick Ross, urakoranye na Every Mark, urakoranye na ABZ na Davido, urakoranye na Big Mo hamwe na ABZ nyene. Indirimbo zirakunzwe cyane mu Burundi. Wewe nk'umu director ubona clip video ukora n'abarundi zo bakora abarinzi y'abarundi bari kugwego kuko gukorana n'abaririmbyi bakora video nkizi uri kurakora n'abaririmbyi mukorana nk'aba bakomeye kwisi. Kira kintu cyose urabona ibihugu biratandukanye ngaha muhira ego turitanga kandi turakora ivyo bishobotse ariko nasanze ikintu cyo gukena uburyo nico cabaye cinshi ngaha kuko ugiye kuraba nka jewe manje ndakora clip z'aba basani usanga bakoresha ama budget menshi cyane ku buryo nk'umusani wacu ngaha ugiye ngo akorere kuri ico giharuro usanga bitoshoboka kubera inoze industry yacu kiri hasi kandi naha bikora ni vyinziza. Ariko ushize harya ku masanamu kuri screen kuri televiziyo ukaraba video y'abanyamerika ni y'abarundi hari igihe kubona ko ari cyo kimwe bingana kuri quality ya production ntibingana bivanye n'ubushobozi babikoreshamwo kuko tugiye kamera turacafise kamera ntonyi ngaha hariya bageze ku makamera ahanitse afite quality nini ya cyane usanga rero hari different ubona hari different nini ya cyane. Uno musi we nka producer director graph video PDK ushaka gukora gufata amasanamu cyangwa gufata jereka afata umuririmbyi nganda ndamushire ku rwego hejuru mu banje barundi wokora nande ninde wokorana nawe? Ni benshi cyane nka babiri cyangwa batatu. Nka Fizo Fizo mukorana Fizo na MB Data n'abaririmbyi bafise quality y'umuziki wabo na Misierika arashoboye. Fizo, MB Data, Misierika muri benshi list ni ndende ariko batatu ba mbere n'ubu nyene mukorana nabo. Yes. Uno musi mu gihugu cyacu Burundi ntiwahavuki ariko barigeze kuza ngaha urasubira jinga uga kabiri. Niki kintu kiguma gutangaza niki kintu bwa mbere waje wabonye utari bwabona? Ubwa mbere sinicaye ngaho umwanya munini ariko ni kujya bavuga ati ngo imisi yose ntisa iyo nje ino ibintu nguma mbona ibintu bishasha si vya bindi nyene kuko amakursa aba atandukanye so ivyo ugenda ubona usanga ari bishasha kubera nk'imyaka iheze uko nasanze umuziki w'u Burundi uhagaze n'ubu hari aho differa ubu ndabona kumengo twashushe abantu nyene bariko bafite iryashaka nyene yo kuduga cyane no kumenyekanisha ibintu byabo. Ari mu muziki kutinga nyene mu muziki production quality ya production audio uitubwire ko gato ukwibona imeze neza cyangwa imeze neza iracari hasha nk'urwego standard rwa East Africa cyangwa East Africa turacari inyuma cyangwa turi hejuru n'ama video ugerageje muri East Africa mu Burundi wodushira he? Nitwovuga ngo turi nyuma cyane kuko ugiye kuraba n'izindi video zica ku mateleviziyo ya hariya sukuvuga ati ngo zirahanitse hariyo niyo bashobora nka zijya video akarero ya Drake yaririmbye harimo aho yakaragenda atanga amafaranga urumva nkijya si video uvuga ati ngo irahanitse cyane mugabo kubera yagiye amajambo arimwo kandi ko ari Drake yakoze usanga ari ibyo rero usanga hanini ngaha nijya tu umuziki turawufise mwiza kandi wumvikana creativity gusa nizo usanga
tubura cyane kwiyumvira dukora wa muziki w'indwi imwe ukacuzima ntitwiyumvira wa muziki wo kuvuga ati uyu muziki barashobora kuwuvuza ukwezi barashobora kuwuvuza umwaka bakiwukunda nivyo tutakunze kwiyumvira cyane aho ni ku muziki mu gisata cawe muri domaine urimo sector yawe urimo ariko kandi turavye ibindi bisata wowe ukeneye kuryoherwa ukeneye kuja muri boîte ukeneye kuja ku isoko gusuma ukeneye gufungura ukeneye kugura utuntu dutandukanye ukeneye kwambara ibya fashion iby'ubutunzi economy klima uburimyi ayo madomene urayabona ubona ameze neza ku isoko ibintu bimeze gute umuntu ashobora kuronka icyo ashaka mu Burundi afite amafaranga yiwe ego nasanze ibintu biriho sinovuga ati hariho abashaka hariho ushaka ikintu cyo hanze atokironka ngaha ivyo birashika no mu bindi bihugu vyose usanga ari uko ariko ikintu ngaha mu Burundi tufise amahera yawe ntacyo wobura ntacyo mbona umengo kibuze kiriho abantu barajya barafungura umutekano umeze neza cyane gose sécurité hariyo amahoro umuntu ashobora gutembera 24/24 naje ndataha ijoro saa 9 nkashika amahoro uri muri Amerika barabakubwira ko Burundi bumeze gute wahora wumva ko Burundi bumeze gute ntarabubona kubera abantu benshi turi hariya twahunze intambara sinovuga nka twega abana ntitwayibonye ariko ku bavyeyi bacu barabitubwira bakavuga bumva ibintu vyinshi ukumva ati ntago bimeze neza ibintu bimeze uku bumvise n'akantu kakomye gatoyi n'ubu baracafise wa mutima uhababutse uko bumvise n'umuntu ari ntigisuma c'ivyahantu bakamukubita bakamurasa baca bibaza ngo intambara yateye ngo ari umuntu bisha ahantu uko nuko bica bibaturubura kandi mu mitwe ugasanga nyene biyumviye vya bindi ariko vyaje kunyigisha no kunkura kijya kintu mu mutwe maze gushika ngaha nkavyibonera nkavuga ati kumbi vya bintu bimeze uko bwa Burundi bumeze uko ni naco gituma nagiye ngarukino cyane kubera ari ahantu nakunze n'ahantu nyene niyumvise neza ndahari numva n'umutekano kuruta ibindi bihugu kubera namaze kugendera ibindi bihugu byinshi vyanyene muri Afrika. PDK wowe uri Murundi wavukiye muri Kongo warahunze unga intambara abavyeyi bahunze imbere yawe wowe ntiwigeze ubonye ukuze uno munsi uvuga ikirundi kuruta n'abarundi baringa hariho abarundi banagiye ni Burayi bakizi ariko bakaca bacibagira ariko wewe uri kuravuga ico kintu byaguhaye ihe shaka kugira ngo uvuge ikirundi uciteho ukimenye ukivuge gutyo byose nibaza byavuye ku bavyeyi abavyeyi badushizemo kajya kantu ko kuvuga ati uburundi ni igihugu cyanyu naho mwavukiye muri Kongo muri abarundi ico campaye kijya kintu cyo kuvuga ati reka nkundi igihugu canje kubera iyo udakunze igihugu cawe ubwa mbere nibindi byose bya kijya gihugu ntibikujamwo ndabona n'abana benshi ngaha mu makake usanga babaye ngaha nyene mu Burundi akina kirundi bazi bavuga igiswahili gusa n'igifaransa yego n'igifaransa n'icongereza ariko jewe tumaze guhungira muri Tanzania twaje guhahura n'abarundi bari hajya nyene aho ntanguriye ishure byarangoye kubera igiswahili nubwo rwarurimi rwanje kwa mbere byarangoye byamfasha umwanya muremure ariko nk'abana nyene kujya nari umwana nyene sinaguma hamwe mushaka kurondera wasanga nyene nyerera n'abana nyene bavuga ikirundi ugasanga rero ntanguye kukimenyeraho baratangara cyane no kwishure bakavuga ati yes hariya i Texas muri Estados Unidos America aho usanzwe uri muri kino gihe hariya abarundi muraganira ikirundi bobo ikirundi bagifata gute biravana n'umuhano giyeko hariho abantu bakikunda igihugu cyabo usanga muhira n'abana babo babavugisha mu kirundi aho murashobora nyene iyo duhuye n'abagenzi tugiye nk'ahantu canke tugiye kuraba ibintu bari ahantu ego canke aho bariko barakinira umupira
turagerageza ego icongereza kiraza cinshi ariko turagerageza nyene tukavugana mu kirundi. Ariko hariho imiryango y'abarundi idashaka ko bavuga ikirundi ari muri Texas. Ego sinovuga ni muri Texas gusa Amerika nzima. Hariho abarundi kuvuga ikirundi. Sinzi ko badakeneye ariko ni nka systeme usanga wisanga wayinjiye mutayizi. Kuko umwana wawe ashobora bagenda ku ishuri akiga mu Congereza agataha muhira nta kirundi amenyereye atanguye kuvuga ca Congereza muhira. Rero ugasanga nk'abavyeyi biwe iyo bagomvye kumutuma ikintu birabagoye mu kirundi. Rero bakaca bagomba kwiadapta mu Congereza kugira wa mwana baze baramenya ukuntu bamuvugisha. Ariko hari indi miryango nkuko bivuze baja ku ishuri cyo kimwe n'uyo mwana nyine ariko bashitse muhira bavuga ikirundi. Hakaba itegeko nyine ryo kuvuga ati ico Congereza ni hanze y'inzu mushitse ngaha ni kirundi gusa. Urumva imiryango imeze gutyo. Ego ari imiryango iri strict yo kuvuga ati nimba muzomenya icongereza muzokimenya nico mubamwe. Mugabo kirundi nkahusha mu nzu yiwanje nkahusha kubigisha kirundi ubu muzokibagira. Ni kirundi gusa tuvuga mu nzu. Hari inkuru twumvise na Ronse bivuga ko PDK yaje mu Burundi kwitegurira ubugeni, yaje kurongora umwana w'umurundi kazi. Nivyo cyangwa sivyo? Ego ico kintu cyarabaye cyangwa kirahari uno munsi waje mu Burundi kugira iki? Mu Burundi nari nzanywe n'ibintu vyinshi. Ego hariho filme nigeze gukora hari mu mwaka w'ibihumbi 2018 imaze imyaka 2 ntirasohoka bivanye n'utuntu nayisanzemwo. Urazi iyo umaze gushutinga ibintu kacugenda hariya n'ubufise bwa bushobozi bwo gukosora ibintu vyose vyagiye biraba nabi. Ico cyarimwo mu vyanzanye no cyo kuvuga ati reka nze nkosora iyi film ku bintu bitagiye. Filme yitwa gute? Yakinye mu bandi abarundi bayikinye mu cyane? Ego yakinywe n'abarundi. Iyo film yitwa Pen of Love. Pen of Love. Ego kuko ntarimo muri iyo film. Kuke ntiyashoboye kubamwo. Harimwo umukinyi w'amareresi yitwa Tambwe aba aha mu Kamenge n'abandi bakinyi nyene basanzwe nyene kubera vyabaye ibintu vyo ku castinga vyo kumenya ati uyashobora gukina yarashobora mugakura mu bandi bagumiza ababishoboye. Yego uri kurayikora ico ni kimwe cyakuzanye. Ikindi cyakuzanye cya kabiri ica kabiri cyari cyugo rubanza nyene. Sinovuga ati naje gukora ubugeni yari dote. Ego yari dote. Wamaze kumukwa n'umurundi kazi kutantumiye vema ndamubone cyangwa umuzane hano muri studio tumubone Bujahit keneye kumenya kubona madame PDK bazomubona. Byabaye nyene ibintu by'igihutihuti kubera iki kiza ca covid cyateye hari iwacu cadushikiye mu kwezi kwa gatatu. Ku buryo kuplanninga ibintu vyose byabaye challenge niniya. Madame PDK ni murundi kazi avuka mu ntara y'Ibujumbura yitwa gute? Kwa ya babu Mungu wao na sogokuru na papa wiwe. Yes, PDK yitwa nde? Yitwa Diane. Mumvise abakobwa muri kubona muri aba PDK c'est fini yarahejeje. Yes PDK kumbure akabazo kanyuma kugira ngo tuhezeze kinyeganiro cyacu. Ubona muri kazoza ube nka PDK wifuza kuba umu director wa video cyangwa ama filme ameze gute? Iyo uriko rakora ibi bintu ni business. Urumva uraraba itarget y'ikintu cyo kubeshaho. Narigeze kuba ndi base ku music video narakoranye n'abasani benshi ariko ucugenda uraraba industry zuko ukoreramo kubera naho mba ndi hariya ndakora ibintu bya commercial n'ama company atandukanye. Urumva ucugenda urikika ahantu mugabo nkiri kwishure target yanje yari kubera nibuka kijya gihe twakuze tubona ninde nta nuko yari bwaje no kuri televiziyo ico gihe twayumva sinzi ino ngira yoba zari ku mateleviziyo ariko hariya twayumva ku ma radio
wasanga ku mugoroba muteretse radio kuri radio Sanganiro hageze yajya amasaha murumvirije ninde ukacubona ate amateatre kubera ico gihe twabona ama movie menshi yo muri Tanzania bakanumba bande ba Steven Kigosi bakina tukabikunda cyane ariko tukavuga ati iwacu gute tubuziki ndibuka igihe naja muri university kubera nize privé y'ibintu vya video nkiva muri secondaire aho manze kuronka iyo inspiration yo kuvuga ati reka mbandanye n'iki gikorwa nari yumvira cyane kuri ku gihugu cacu igihugu canje cyo Burundi nkavuga ati tubuziki kubera iki natwe ibi bintu tutobikora nabandi kwishure niyumvira ivyo bintu vyose ahama nca ndashaka ikintu cyo gukora amareresi cyane ndibuka nico gihe twarigeze tuba tuyakora nyene nkiri kwishure byaherera hariya kubera ico gihe nta sinari nzi ngo Burundi buherereye nabubona gusa kuri mape mugabo target yanje nkiyumvira ati muri kazoza tu muri future nkazoheza ishure ndazi tu hari ikintu nzokora muhira yes uzokora uri kuragikora kumbure utubazo dutatu ntuza kunyishura ego ntuyishure oya ntuyishure ego sivyo ego ego ntayo wishura oya nayo wishura Diane numunya Rumonge waramukunze sivyo agukubise kofi wacu muheba sino muheba biravana n'uburyo arikozemo n'umwanya arikoreyemo ivyo ni ibintu birashika maybe nakoze ikosa ivyo ni ibintu bishikira umuntu ugasanga wagikoze urumva vyoca bivana na kamurimwo mu ico gihe muri hariya i Texas Bujahit muramuyaba turayikurikirana cyane kandi ndibaza mu bantu bayitangira amavyo ndu mbere kuko na notification narashize ko ku buryo mushize ikintu isimu ikibinyereka ati Bujahit irinjije video nshaka mu biganiro bitatu canke bine tubwire kimwe wakunze wigeze kubona muri Bujahit TV nama nkunda kuraba ibiganiro bakoranye hanini nakunda kuraba ibiganiro vya uyu musani yiyita ngo La Vache original Alvin Smith ni umuntu akunda creating ubuntu yari karavuga usanga nyene atwenza nibwo buganiro bwinshi usanga ibiganiro fashe mu mutwe bya Bujahit TV wewe ukunda nivyo bagiye twatumiramo La Vache Alvin Smith original urakunda amaso yawe amaso yanje ndayakunda nawe benshi bavuga ati ndumushinwa byari ibibazo bitatu ntarakimwe yishuye ego canke oya kandi byari question réponse direct ariko wo mbise ko yagerageje ari clever cyane ari n'umuntu aguma ari très attentif kugira ngo amenye byinshi kumbure baguhaye ikirore ukiraba niki kintu wikundako niki kintu wiyankako uri kuriraba ndiko ndiraba mu kirori ikintu cya mbere novuga ati nkunda kuri wewe kuri jewe ambura impuzu ugume Imana yakuremye ufata ikirore wirabe nikiye ukunda kuri wewe Imana yaguhaye nikiye wanka Imana yaguhaye sinovuga iyo niravye mu kirori nama nikunze cyane ariko hari nk'amaso zingwari nka ninka y'abashinwa ako nakantu kumira abantu bakubwiye nibama bakavuga muri ka yovuga ati nimbi kuko nanje kahora kanshimisha iyo bakavuze ariko ndakunda umubiri wanje uko uri kose ariko nakintu wanka kuri wewe nkiri muto niho nakunze igihe hariho sinzi benshi nibakunze kumbona kiretse iyo unyegeye ndabona ngaho hari ahantu ngaha
hirabura narahiye nkiri umwana ndibuka iyo histoire narakunze kuhabona abavyeyi ntibigeze bambwira icabaye igihe kimwe rero ndamubaza mama atahana bayi niko navutse agize ati oya wavutse umeze neza ariko kubera ubuguruguru bwawe ukiri umwana hari ukuntu wagiye wimbabura amarike yari kuziko rero nca ngenda kubitayo ukuboko nca ndasha niyo rero natanguye kubwira baba yo mwari hehe rero nimwandaba ibintu nk'ivyo ya ntibakuraba ubakarira baciye kubwira gute were ubuguruguru bambwiye nyene ati wari umuguruguru cyane tugushiza aha twasanga uri hariya twasanga uri hariya okay ikintu ukunda ikintu nkunda ndi umuntu nkunda kuri wewe wirari mukirore ko ibi wavuze ko byagutera complex wabona umengo ikintu nkunda wagarutse kuri kijya cyo ku mubiri ico uracanga ko barakibona ukavuga uti sari nibikibi wara chance ariko icyo wakunda wirari cyo nkunda novuga ndakunda intoki zanje kubera niyo bazibonye baravuga ati zirukunda yes PDK kumbure hari ikibazo ubona bubwira abantu icyo wifuza ku message ubutumwa ushaka kubwira abarundi bari hanze yuko numvise ibintu byinshi cyane kuri wewe warahunze urumwana wawe mu buhungiro urazi kirundi ari indi miryango muri Zunze Amerika itigisha abana babo ikirundi ariko urakizi uno munsi waje muri Amerika wasize abakobwa benshi muri Amerika waje kurongora umurundi kazi atigeze aja muri Amerika yibereye gusa nga uraje muragize na burene ubutumwa burimwo canke icyo ubwira abantu niki ku barundi je novuga gukunda igihugu kwanza kikaza ari ikintu ca mbere dukunda igihugu cyacu hama tugikorere twerekane ibikorwa dukora kuri ibi nyene dufise vy'iwacu tubibone ko ari byo dufise kandi dufise gukorerako kuko nabajya abandi ubona bari ku rundi rwego na bene batanguriye ahantu ntituze turagaye ibintu vy'iwacu cyane kumengo tukabishira hasi dukunda ibintu vy'iwacu tuduze araba director tukomezeho nyene ntituvuga ati yo nabuze iyi kamera ingana uku sinokora akazi ntayifise dukoresha ivyo dufise kandi tukoreshe ishaka tubanere irya shaka ryo gukora ikintu tuduze tuteze imbere igihugu natwe tucerekane mu makungu ko dushoboye yes amajemo je nkuyemwo no gukunda ivyo wacu baba patriote gukunda igihugu cyawe gukunda ivyo wacu mu byinshi ushobora gukunda ururimi rwawe kavukire kugira ngo abandi barumenye abandi babakundishe ururimi rwabo abanyamahanga bamenye ururimi rw'abarundi ikindi naco no gukunda ivyo by'iwacu nyene harimo akazi gukunda ibikomoka iwacu abaririmbyi mukundane abadereta mukundane abarimyi mukunde ibifungurwa by'iwacu turime turye iwacu byo bindi Thomas Sankara yavuga kurima muri Afrika tugasoroma muri Afrika tugafungura muri Afrika tugapfira no muri Afrika yes kwambara ibikorewe muri Afrika byose birashoboka nka Thomas Sankara uyu ni PDK ni Pierre de Baba Kisinja niko amazina yawe bamwise ariko ntibadusiguriye amazina yawe Kisinja si Kirundi Kisinja novuga nikyo de Baba je nitwa Pierre Rukata niyo mazina yanje ariko iryo de Baba kubana bavukira muri Kongo benshi usanga ari amatazirano babita niho iryo ryaje kuba ryarakuze abantu niryo basanzwe bamenyeye ko abantu bamenye kuva nkiri muto ariko ubu benshi bazi rya PDK canke uwo twiganye ku ishuri akamenya rya Pierre iryo rya de Baba riza abantu nyene bakuze banzi PDK tugushimire cyane tugushimire kugira ibihe byiza mu Burundi tugushimire ku butumire bwacu witavye twaganira byinshi batubwiye byinshi nizere ko kineganiro cyacu hari abantu benshi bakuye mu kigo gikomeye cyane nejo nahejya yeje ni wagaruka cyangwa washika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Texas uzotubwire ko msa turabukuntu tuganira kandi utubwire n'amakuru y'abarundi bari hari ego
namwe ndabashimiye Bujahit mwafasha aka kigoro aka kanya ko kunyemvita nkaza muri studio zanyu nkahibonera nama naravye kuri televiziyo zabo kuri YouTube. Namwe ndabashimiye cyane mugume mukora ibikorwa cyane gose. Yes, uyu ni Debaba ashobora kwita Pierre Rukata canke Debaba Kisinja, ni umuhinyanyuzi akora ama video mu videograph nkuko mwabyumvise, amaze imyaka ishika kuri 9 ari muri kano kazi ku director. Twaganiriye byinshi, mumvise byinshi kuri micro, muri kumwe na Patrick Pajo niyo nkuru, hariya buhiga byuma no kuri kamera muri kumwe na Fiston. Nizeye kuzosubira mu kindi ganiro nkiki aho muzosubira kumenya byinshi. Nimwibagire kugira subscribe, comment na share aho muri aho musanzwe mubimenyereye, aho mwandika kugira ngo tumenye byinshi, ariko ibyumviro byanyu bibi ibyumviro byubaka, ibyumviro mushikiriza mu rufasoni kugira ngo bigirire akamaro uza kubisoma. Tuzosubire mu bindi biganiro byacu naho utaha. Bye bye.